Oke guys, kita pindah tempat lagi guys. Depan nih guys. Tahu dimakan guys. Ada ikan nih guys. Dalam nggak? Dalam bu. Kenapa bu? Jangan kayak gitu lah nariknya. Waduh. Kena dekati kamera lu. Guys, ikan ini guys, pam. Oke guys, kita coba pancing lagi guys. Hentak oi. Hah? Kau nih. Tarik bu. La ilaha illallah bu, kaum. Cuman nak dapat mancing. Gitu guys. Tak bisa kau mancing. Tak bisa kau mancing kayak gitu. Tak bisa. Oh, tarik lagi bu. Santai be. Tarik be dikit, dah usah disentak. Tarik be. Yang mana? Aku pancing kecilnya nih. Pancing kecilnya. Oh. Santai. Penasaran ya? Kau tuh perhatikan anu. Gabus.
Hah. Hah, sauh. Guys. Kawan kita dapatkan kating, guys. Wih, di bawahnya, guys. Santai loh ini, men. Apa? Gimana? Nggak ada. Mas Eko isinya. Ya. Itu ada kayu tuh atas tuh ada seberangan kayu juga enak. Ada tikungan. Kita nih balik sini. Ya kan tadi gabus. Kata lanjut gabus. Ada gebuk kok. Mungkin belum ya. Oh, kita di blok gitu, blok kaki juga ya. Lagi sungai itu lah. Hah? Sungai itu lah. Bukan ya. Apa tidak gitu bahaya tadi, Bu? Hah? Apa kita tidak ke situ bahaya tadi? Oh? Apa tidak ke situ bahaya tadi? Ada ingatnya aku. Wih, gelubuk, Bu. Mau ya kau? Iyo. Guys, kayaknya soal gelubuk, guys. Lihat aja, guys. Lihat, guys. Yang kita sama Mas Yasin tuh ada bujuk tuh mah. Kan sepat banyak tuh sepat tuh. Oh ini enggak penyeberangan nih. Wih yo. Nggak ada.